Sslam Rebbi fell-awen, bonjour, azul. Leqdic i d-yellan ɣef tefranin akini, Amek? Leɛmer Rebbi ad ǧǧeɣ yiwet yiwet-nni. Ah, ça fait plaisir. Soyez le bienvenu. Imi d Si Lḥaǧ aql-aɣ d arraw n tmurt merra. Bien sûr, ah, oui. Bac ad neqdec ɣef tɣiwant-agi, chacun Il faut une compétition saine, constructive.